Букиндерге амма бетингуге раскола олоргар коммунарская сборы тылынна. Манна юс аскола оттан опсая ототого келен кытынна. Санатан этте каулуска коммунарская сборы иккис түгілін ойтылар. Бұйылғы тәрәхін уратытнан түмсүй көхесіл жар болла. Тәрәхіні иккис тылын амматағы сапонный састарын сителіка олорган аллах үттел реабилитационны кейін үлеттері ұйталар. Бұйылғы сбор улу көйесеттон сылын черчетнен бұрабланы тұтуғабын ген исқоғын ақтырылынна. Үс хаманда бейіні білгенлері түхімеғана аста олканиттен станцияларынан та станцияларга билеттер бит тураннар, ким проект, ким веселый старт, ким психологическая пауза, ким музыкальный, ким театральный, ким ядерный взрыв, те выходы к станцияларга тураннар, олары, кабандар, оннылар. Бүгін нүтті бігі ұратыта ден выездной ден болар, выездной ден бігі бөтін негелегер келді бит, бөтін негелегер ұттын самайын бігі олар бұт балар, олымны өтті бігі чапчылған оларын жек келді бит, онына амма оларын жек келді бит. Онытты біз дальше манны көбілі түген бітігер бігі атын әмі күстовой күрдік, атын негелектерге барын әмі ұтарге белем бит.